Duhdawt zetmi u le nau pawl, nan tlunah kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfah lainatnak cu um ringring hram seh. RVA Falam Service. July ni 11, 2026 ih kan siar dingmi Baibal bungcang pawl tla cu Isaiah a tumpi 6 a fate 1 ihsin 8, Saam labu a tumpi 93 a fate 1 ihsin 2, panganak le kan Gospel Cathianghlim cu Matthai a tumpi 10 a fate 24 ihsin 33 tiang a si. A hmaisa ah kan Gospel ka run siar ta hrih pei. A saya hnakin a tum sawnmi tlawngta zohman an um lo. A bawipa hnakin a tum sawnmi sal zohman an um lo. Curuangah tlawngta pakhat cu a saya tluk a si ahcun a lungkim ding a si ko. Sal khal a bawipa tluk a si ahcun a lungkim ding a si ko. Innsang ih lu bik kha khawsia bawi Beelzebul tiih kawh a si ahcun, innsang sung ummi dang pawl cu cuhnakih hminsia deuh in kawh an si ding. Curuangah milai ṭih hlah uh. Atu ih thuhmi hi ong ṭheh a si ding ih thuthup hmuahhmuah khal phuang ṭheh a si leh ding. Khawthim lakih ka lo simmi hi sun khawvang ah sim sal uhla, a thup ih nan theihmi hi inn par ihsin phuang uh. Taksa pum a that thei nain thlarau a that thei lotu pawl cu va ṭih hlah uh. Taksa pumsa le thlarau a pahnih in hell sungih a that theitu Pathian kha va ṭih sawn uh. Paisa sen pakhat in sunṭam pahnih nan lei thei a si lo maw? Asinain cuih sunṭam pakhat hman cu nan Pa ih thu loin leilung ah a tla lo. Nannih sinsin cu nan samphang hman a siar ṭheh a si. Curuangah nan thinphang hlah uh. Sunṭam tampi hnakin mankhung nan si sawn a si. Mi pakhat in mipi hmaiah ka minung a sinak kha a ṭanpi ngam a si ahcun vancung ka Pa hmaiah amah kha ka ṭanpi ve ding. Sikhalsehla mipi hmai ih i hnongtu cu vancung ka Pa hmaiah ka hnong ve ding. Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Kan Gospel siarmi sungah taksa pum a that thei nain thlarau a that thei lotu cu va ṭih hlah uh. Taksa pum le thlarau a pahnih in hell sungih a that theitu Pathian kha va ṭih sawn uh, in ti a si. Baibal voikhat siarnak sungah profet Isaiah ih simmi ziang a si tile Bawipa a hmuhnak thu a si. Bawipa cu a siangpahrang tokham parah sunglawi zet le huham nei zet in a to ih, a sunlawinak puan cu biakinn sung a khat ṭheh. A kimvel ah meisa alh bangtuk serafim vancungmi an um ih, thla paruk ciar an nei. Thla pahnih in an hmai an khuh aw, a dang pahnih in an ruangpi an khuh aw ih, a dang pahnih in an zuang. Pakhat le pakhat an ko aw ih, "Thianghlim, thianghlim, thianghlim, Cungnungbik Bawi cu a thianghlim, a sunlawinak cu leilung ah a khat a si," an ti. An aw thawng cu a thang tuk ih, biakinn hram tiangin a hnin ṭheh. Cule biakinn cu meikhu in a khat ṭheh, tiah kan hmu. Kan Bawipa Pathian ih sunlawizia le a maksakzia kan thei thei a si. Saam kan siarmi sung khalah Bawipa cu vancung ah uktu bawi bik a si. Tipi thuanthum ih huk aw hnakin a nasa sawn ih tifinriat ih tisuar hnakin a cak sawn, tiah kan hmu. U le nau pawl, Bawipa ih cahnak huham cu ziangtlukin a cak ti kan thei zo. Curuangah amah kan rinsan a ṭul a si. Israel mi pawl khal Izipt an nehnak cu Bawipa ih cahnak huham ruangah a si. Suahlannak tumpi 14 a fate 31 sungah ziangtluk huham cak thawn Bawipa in Izipt mi pawl a do ti cu Israel mi pawl in fiangte an hmuh ruangah Bawipa cu an ṭih. Curuangah Bawipa le a salpa Moses parah rinsannak an nei. Israel mi pawl hi Pathian an phatsan caan tampi a um ve. Cuvek caan ah harnak an tong. Bawipa hnenah an kir sal. Bawipa in a zaangfah sal a si. Bawipa rinsan loin an um tikah le An thuthu in milem zuk an biak tikah Bawipa a thin a heng. Kannih pawl teh Pathian kan rinsan dan hi ziang ti vekin a si? Sumsaw nei pawl kan si le kan sumsaw kan rinsan sawn maw? Buainak pakhatkhat kan parih a thlen tikah sumsaw kan nei ko pam kan ti men maw? Mi hrekkhat cu sumsaw rinsan an um ko. Ei le in, thilri man khung hmansehla sumsaw kan nei pam kan ti. Sumsaw nei lotu cu rinsan ding an nei lo tikah rinsan tlak an hawl. Damnak rinsan sawn Pathian hnakin mah ih thil ti theinak rinsan sawn tla kan um men thei. Kan dam lai, kan cah lai ahcun ka ti thei, ka feh thei, Pathian rinsan hna kan thiam lo. Luka tumpi 12 sungah Bawipa Jesuh nih tahṭhimnak a sim. Voikhat ah milian pakhat a um ih a ram sung ihsin rawl tampi a suak. Cutikah rawl retnak tiang a nei lo. Rawl retnak kau deuh in ka tuah ding. A fate 19nak sungah keimah le keimah, mi vannei pa, kum tampi sung na ṭul dingmi thilri na nei zo, na duhduh in nung huahho aw, ei aw, in awla nuam zetin nung aw ka ti aw ding, tiah a ruat. Pathian in a hnenah, mi aa pa, tuihzan rori ah na nunnak hi a cem ding. U le nau pawl, ziangtinkim hi Bawipa hnen ihsin kan ngahmi a si. Curuangah amah ṭihzah in rinsan cio uhsi. A ngaitu nan zatin Bawipa in a thar in thluasuahnak lo piak cio hai hram seh. Amen.